Litukonelia Jumamosi chitariki emerongo 3 omotienyi ogatano na gatatu mwaka w'ekirubere n'emirongo 24 mwanchumurelia Ondizi TV andonsi asoto tengerete ninde nokwegenda nganigo ndrete gutwara omugaso omuya asimatenga mbale babeire bakorwa asichinsemo chogo sasima happy Sabbath na boygo bali bandrete ase emotimoko gwe weekend ningo ngenda nokwegenda nganigo mwandrete gutwara chingaki chingia niko mwerebense Dr. William Ruto andrete netaro yaye anse orogongo rwa Nyanza siritulia lero abiro talera county area ya Kisumu na boigo nigo okoboria kwendete kurwego cyase kyombekeria ketenerete aboro kya Gyati SC kwene kinga ngotwara kere chinkwana na aboro kya linde kwene kinga gochigo sonsora bale amakongu bagwetera ayuna mange nimbe yinkuba manyere terane nkoro kwa Job maangino kwene kinga chibichechi boigo na Mario gyabera wikera asenchira Job wikera nunere Kevin Mogambi ngora nande asekretari tambe mekuba manyia ayabera watikaro wakete siza chamambi goikera bono mugaso. Oyokwene kiengo ya nyorore gwetera asenchira yomunwa bemanyerio Lydia Mose na bako notobwate utera somtando ito Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na utera somtando ito www.ndizitv.net ama yomuga sobono yotukwacha kuruwase county ya Nyamira asaba ntu bamenyete nobolema Addison bire sababu titoliko ikwange na bali bato usekaine bagoto ikange barabagambe na abantu boche twataye nganko likutole twalikwa record yatikale sibale ntokomanye segote yaja asengenjo njobana muno yomo bo twara likali kiruboire tote ngo konyu tole no konyu ko mataba nga yaye ngaye aye to go konyu njiko pima lende osenje ninde malete obale mo bonombo byo bakobwati na hende obale mo bekera bakobwati yaye gaikera abantu abano baro bari tayire baikara baguchwesa buya baba achwesa kogenda nonyina abalende bakalikire nga ebirema nko gubijiri chibese nga into bano toche twabaru nande kero mugambi oyu itomane na tabete nga abantu tolikitwe makira ense ya ito ya Kenya ase kiamera lyokeria gya Kenya Premier League abonsi ase baba koboria abaraibonsi asobomo wekerania amagenderero ase chiwodi kanene ketanga ni mubwenda kumanya nkelinga chibese chia mache ngo gutolikero umwaka w'echibese igonta iteko batenge gente ketangane karomogo toa obutenenelio bese ngitinda iteko tango burai igonje ndabi mune kebekerero kubara igente ketangane kabisa tutaite kwa priority na maji ingigeko garango ini system maji chinyaruka chita na macha igara mabe bone ganto twabeira mange amaji gale polluted ekara chinyaruka chicha chire roche ande kabere kwa nyore nenere kungaine kabwango matuko maga kwa nyora bwibwateranire amasoma asirire igonta itembwate sichinyarukeje amasoma abo again abaga kogendera bona getoro mwaka 13 koru devolution yangete yani nga ebintu biri byarete twa biko korune ne county health nere yamo yabo no energy dispensary chiro iko chiko iguru saine cyase gusa 10 igonta itengo buri muntu bweri wama onye togo tumemizi chiko kurwanirira ate bengenya gitari etige guru baka Jumamosi tige guru Jumapili tige guru Jumatatu maambi mapema iguru no ambo tuko oborwere ngo ganda bole elivu bwara atanga bone weekend nturiko ko ganda mechiaba abana bali abake ba ICDE inche buno monto uri ogukora ngwanda gokurwanirira abana bali kwanze birazi bya biwenda ko betofauti lakini kana kombeka ase birengero ese nyancho bona igana aro robis kabosioni gumuraibense Dr. William Ruto agendrete netaro yaye asorogongo rwa Nyanza asiritukulia lero abautalira county area ya Kisumu na gosiolia na koroto ta emeroberio yamagendero egati yabo neke wanda kyomochere ya kibos na boigo obwagati bw'ekinyomba aserigo lirike ensemo ya Lumumba kagokwana kurwa ase ensemo area yomochie okisumu na
Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Si mimi nilikuja hapa. Si mnajua vile mlinifanya. Odinga aka Baba, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane? Mnakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi muliona nimetengeneza serikali na baraza la waziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo. Ensemo yaye omokonyi b'omurai w'ense Rigathi Gachagua nigo abagakoa okoboko egetambokero ky'omurai w'ense Dr. William Ruto ase okoreta abakenya bo. Ensemo yaye omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati nigo abeire kurwa okoboria ase abarai baba bagochorwa kurwa ase kiama keria kia ODM anemono gochikoba abawaziri ase serikali y'omurai w'ense Dr. William Ruto kiama kia ODM elieta ligia ase boigo abagakoendera nokoboria kwaye ase umurai w'ense Dr. William Ruto kobanga gagosoa ase kiama keria kia ODM. Mheshimiwa Rais, sisi katika Nyanza tunaokaribisha, na mimi nashukuru kwa sababu umechukua watu wangu wa chama watano umeweka katika serikali. Nataka niwaulize wale ambao umechukuliwa na Mheshimiwa Rais, mfanye kazi mpaka chama chetu cha ODM kiheshimike